El día comenzaba con una luz suave que se deslizaba sobre la inmensidad de la llanura. El pasto, aún cubierto de rocío, brillaba como si cada hoja escondiera una pequeña chispa. No había montañas ni árboles altos, solo un horizonte que parecía alejarse cada vez más con cada paso. Los 4 hermanos leones caminaban sin apuro. La llanura les ofrecía algo diferente: espacio, silencio y una calma casi sagrada. Javier iba adelante, atento pero sereno. Detrás de él, Leo y Dylan caminaban uno al lado del otro en silencio. Joel cerraba la fila, distraído, observando cómo el viento movía las hierbas altas como si fueran olas doradas. De vez en cuando, alguna liebre salía corriendo entre los pastos. Pájaros de alas anchas sobrevolaban el cielo abierto, y un grupo de cebras pastaba tranquilo en la distancia. El aire era limpio. No había ruidos bruscos, solo el susurro del viento y el zumbido lejano de insectos invisibles. El suelo era firme, pero suave bajo las patas. Era como si la tierra misma los invitara a quedarse. Acá se escucha hasta lo que uno piensa, dijo Dylan, rompiendo el silencio. Javier asintió sin mirarlo. Es por el espacio. No hay nada que lo tape. Joel se detuvo un momento para observar unas flores pequeñas que crecían cerca de una roca. Eran de un violeta pálido, y se balanceaban suavemente. ¿Por qué nadie las pisa? Preguntó sin levantar la vista. Porque están donde deben estar. Respondió Leo sin dejar de caminar. Siguieron avanzando. No tenían un destino preciso. En la llanura, el camino lo elegía uno, pero también lo decidía el momento. Cada rincón se parecía al anterior, y sin embargo ninguno era igual. Más tarde encontraron un árbol solitario. No era grande, pero ofrecía sombra suficiente para que los 4 se recostaran bajo su copa. Desde ahí, el mundo parecía más lejano. Los colores eran suaves. Todo tenía un ritmo más lento. Javier cerró los ojos y escuchó. Dylan se tumbó mirando al cielo. Joel, sin decir nada, comenzó a armar una pequeña pila de piedras, una sobre otra. Leo simplemente observaba a lo lejos, donde la llanura se perdía en la luz del mediodía. Pasaron así un largo rato. No hablaban mucho porque no hacía falta. La llanura les hablaba en un idioma que no necesitaba palabras, con el viento, con el silencio, con la forma en que el sol se deslizaba sobre la hierba. Cuando decidieron seguir, lo hicieron sin apuro. El día aún tenía mucho por ofrecer. La entrada a la cueva era oscura y angosta, apenas visible entre las rocas cubiertas de musgo. Los 4 hermanos leones la habían descubierto por casualidad mientras seguían las huellas de un ciervo. Pero lo que encontraron no fue presa, sino un silencio espeso que parecía brotar desde las profundidades de la tierra. Javier fue el primero en entrar, confiado pero cauteloso. Leo lo siguió sin decir nada. Dylan se detuvo un instante a oler el aire húmedo que salía del interior, y Joel, el más joven, se quedó observando cómo la luz se desvanecía a medida que los otros se adentraban. Dentro, el mundo era distinto. El aire tenía otro peso, otra temperatura. Cada paso resonaba como un eco que parecía venir de todos lados. Las paredes de piedra goteaban lentamente, dejando marcas plateadas que brillaban cuando un rayo de luz lograba colarse. ¿Escucha? Dijo Dylan en voz baja. Todos se detuvieron. No se oía nada, y sin embargo algo se sentía. Un ritmo lejano, como una respiración lenta y profunda. Como si la cueva misma estuviera viva. Es la tierra. Murmuró Javier. Siempre respira, pero no la escuchamos allá afuera. Joel apoyó su cuerpo contra la piedra húmeda. Estaba fría, pero no desagradable. Cerró los ojos. El silencio lo envolvía como una manta. No había viento, ni insectos, ni pasos. Solo el sonido de su propio corazón y ese murmullo lejano de fondo. Caminaron más adentro. El camino era irregular, lleno de recovecos y cambios de altura. A veces debían agacharse, otras trepar pequeñas piedras. Pero no tenían prisa. La cueva los invitaba a ir lento. Encontraron un espacio amplio, una sala natural donde el techo se elevaba tanto que no lograban ver dónde terminaba. El agua caía en gotas desde algún punto alto y formaba un pequeño espejo en el suelo. Se sentaron alrededor, sin hablar. El reflejo en el agua mostraba sus rostros desde un ángulo nuevo, distorsionados por las ondulaciones. Dylan pasó una pata por la superficie, rompiendo la imagen. El agua volvió a calmarse al poco tiempo. Acá el tiempo no se apura. Dijo Leo, sin mirar a nadie. Nadie respondió, pero todos lo entendieron. Después de un largo rato comenzaron a volver. No hablaron en todo el camino de regreso.
Al salir, el sol ya estaba más bajo y el mundo parecía haber seguido su curso sin ellos. La luz del atardecer iluminaba las colinas con tonos dorados y anaranjados. Pero la cueva, ahora detrás de ellos, seguía en su sitio. Silenciosa. Atemporal. Mientras caminaban, Joel se detuvo un momento y miró hacia atrás. No podía ver la entrada, pero sabía que estaba ahí. Sintió una especie de gratitud, sin palabras. La mañana amaneció cubierta por una neblina tan densa que parecía que el mundo entero había sido envuelto en algodón. Los árboles, los arbustos, incluso las piedras del camino, aparecían y desaparecían a cada paso como si estuvieran jugando a esconderse. Los 4 hermanos leones avanzaban en fila, uno detrás del otro, sin decir palabra. Sus huellas se borraban casi al instante, tragadas por la humedad que lo cubría todo. No sabían muy bien a dónde iban, pero tampoco les preocupaba. Aquel día no era para llegar a ningún sitio. Joel, el menor, caminaba en silencio con la mirada atenta. Le gustaba esa sensación de que el mundo se había hecho más chico. Como si no existiera más allá de lo que sus ojos podían ver en ese momento. Todo lo demás había desaparecido. Es como estar dentro de un sueño, Dijo Dylan, el primero en romper el silencio. Leo, que iba unos pasos más adelante, asintió sin volverse. El sonido de su respiración se mezclaba con el leve crujido de sus patas sobre las hojas húmedas. En medio de la niebla, encontraron un claro. No sabían si ya habían estado allí antes o si era un lugar nuevo, pero se sentía distinto. Más callado. Más presente. Se acomodaron bajo un árbol, cuyos contornos se perdían en la bruma. Nadie hablaba. El aire olía a tierra mojada y musgo. Cada tanto una gota caía desde alguna hoja y rompía el silencio con un pequeño ploc, como un reloj lento que marcaba el paso del tiempo con vaguedad. Joel se tumbó sobre la hierba húmeda. Cerró los ojos. No necesitaba ver nada. La niebla lo envolvía por fuera, y él sentía como si también lo hiciera por dentro. Todo lo que solía estar claro. El cielo, los caminos, los sonidos lejanos. Ahora era solo una posibilidad borrosa. Javier se puso de pie y dio unos pasos hacia el centro del claro. Miró alrededor. Todo era gris, blando, inmóvil. Y sin embargo había belleza en eso. Una belleza sin bordes. Una calma que no tenía forma, pero sí profundidad. Es un día que no se va a repetir. Dijo apenas por lo bajo. La neblina seguía cayendo lenta, como si no tuviera apuro. Ninguno de los hermanos tenía deseos de moverse. No había urgencia. No había rugidos, ni carreras, ni presas que cazar. Solo el presente espeso y suave como la niebla misma. Cuando por fin se levantaron y comenzaron a andar, la niebla no se había disipado. Seguía igual de espesa, igual de muda. Pero ellos ya no eran los mismos. Habían estado en ese lugar suspendido, en ese espacio donde el mundo parecía respirar más despacio.